Bener juga kata dia tuh. Jelep kena hati. Jangan-jangan bener tuh Ustadz Zulkifli tuh. Kejar ah. Bisa jadi tuh. Ang. Bang Ustadz, Bang Ustadz, Bang Ustadz bangun, Bang Ustadz. Bang Ustadz bangun, Bang Ustadz. Bang Ustadz kagak kenapa-napa kan, Bang Ustadz. Bang, Bang Ustadz. Pertolongan datang. Minggir. Aduh, Katro. Kalau masalah begini, sorry, beta sih bisa. Beta sih berani. Ale aja yang angkat dia, ya. Gua? Ale angkat. Lu aja, Pleng. Gua Ale aja, Tro, beta sih berani. Gua nggak berani. Beta sih berani. Bapak yang angkat, Bapak. Ale aja lah. Iya, ada apa sih rame-rame? Aduh. Astagfirullahaladzim. Aduh, iya, Mak. Aduh, orang pingsan bukan ditolongin. Mama ya, Katro aja yang berani. Beta sih. Kampleng yang berani, Mak. Aduh. Tolongin. Kiamat sudah dekat. Kiamat lagi ya, mama mau tolong kiamat. Mau tolong kiamat. Aduh. Aduh, Ang. Nih kalau dipikir-pikir nih, alangkah baiknya pencarian kita selesaikan saja sampai di sini. Ang. Bahasa kamu jadi formal begitu kan kenapa? Kamu lagi sambet. Tapi emang beneran kamu nyerah ini teh? Kagak bilang nyerah gua, Ang. Yang bilang nyerah siapa? Kagak ada dalam kamus hidup gua kata nyerah, Ang. Gua tuh cuman kita jangan buang-buang waktu mencari hal yang nggak tentu. Yeh, kan belum jelas Zulkiflinya di mana. Tom, kalau kita cuma diem aja juga nggak bakal nemuin apa-apa, Tom. Nggak bakal dapat hasil apa-apa. Gini nih, baru kemarin lo ngomong ke gue, Tom, mansobaro zobiro, siapa yang sabar, dia akan beruntung. Allah itu maha penolong, Ang. Kalau kita sabar, pasti ditolong. Masa kita mau didiemin baik? Nggak mungkin lah. Alhamdulillah ya Allah, teman saya ada inget itu. Subhanallah ya. Kan? Tapi benar kata Ustadz Sepuh juga. Kita itu jangan berhenti berikhtiar, harus tetap berusaha. Karena usaha mah nggak pernah tuh ngianatin hasil. Iya. Itu ya? Iya udah juhur ini teh. Juhur? Ah, kagak mungkin, Ang. Tuh, baru jam 9. Ngaco nih orang nih. Aja naon atuh? Bisa nggak? Man, iya? Itu suara siapa ya? Kayak suara Pak Jul. Pak Jul. Kita ke sana yuk. Ayo. Ah, jangan-jangan, Jul. Jangan-jangan Ustadz Zulkifli ya. Nah kan, usaha mah nggak bakal ngeliatin hasil. Iya. Ya udah kesana aja. Mudah-mudahan ini Pak Zulkifli. Alhamdulillah, Allah maha baik. Ayo lah. Bismillah. Ustadz. Ustadz ya. Man, antum kapan beliin ana baju? Ana makin kagak betah nih. Sabar udah Ustadz. Di sebelah sana ada butik. Sabar sebentar. Ya salam. Antum junior ana yang paling berbakti, Irman. Kalau nanti di akhirat antum nyasar, antum sebut nama ana 3 kali. Faruk, Faruk, Faruk. Terima kasih udah Ustadz. Afwan, berkah, antum berkah. Makasih ya udah Ustadz. Ini nggak usah caper. Kagak usah caper, biasa aja. Allahu Akbar. Udah Ustadz. Udah Ustadz. Pak Jul. Pak Jul ini keterlaluan ya. Saya? Bapak bilang keterlaluan. Iya. Bapak tahu nggak sekarang itu jam berapa? Tahu lah, jam 9. Nah, baru aja jam 9. Kenapa Bapak sudah ajan? Yang keterlaluan itu saya atau bapak-bapak? Ya pasti Pak Jul lah. Tadi saya ajan subuh di waktu yang tepat. Bapak-bapak nggak ada yang muncul. Nah, sekarang saya azan di waktu yang nggak tepat. Kenapa bapak-bapak muncul? Bener juga kata dia tuh. Jelek kena hati. Jangan-jangan bener tuh Ustadz Zulkifli tuh. Kejar ah. Bisa jadi tuh. Bang Ustad, Bang Ustad, Bang Ustad bangun, Bang Ustad. Bang Ustad bangun, Bang Ustad. Bang Ustad kagak kenapa-napa kan, Bang Ustad. Bang Ustad. Ane di mana? Bang Ustad, Bang Ustad, Bang Ustad. Ini berapa ya, Bang Ustad? Wahid Ini Isnain. Pinter banget Bang Ustad. Ajib. Antum apa-apaan? Memangnya anak-anak kecil yang baru belajar ngitung? Ye, aneh kan ngetes doang Bang Ustad. Tak perlu ngetes-ngetes. Antum sama ana jauh lebih tinggi ana ilmunya. Allah. Lang, ngebut-ngebut kalau di jalanan. Lang, udah punya rem kau, ha? Bisa. Itu anaknya nabrak ana ya? Iya Bang Ustad. Bangunin anak. Iya Bang Ustad. Antum awalan bangun Bang Ustad. Udah Ustaz, ikut anaknya. Sudah ambu amankan. Antum kagak diajarin sama orang tua antum, hah? Ini jalanan bukan sirkuit balapan. Semua ada aturannya. Pakai pikiran antum, jangan pakai dengkul. Kenapa diem? Hah? Kenapa diem? Maaf bang, saya lagi buru-buru bang. Antum buru-buru. Ana jauh lebih buru-buru. Antum pihim. Enak aja antum ngomong sembarangan buru-buru. Tadi katanya, dia buru-buru karena pitinya hilang buat beli obat bapaknya. Oh, itu, buru-buru kau, ha? Buru-buru kau. Kenapa antum bingung? Kasihin duitnya. Aneh capek lama-lama lihat wijinya anak nih. Kasihin. Bana? Ya bana, masa tidak bana? Maaf ya bang ya. Yuk. Lain kali antum hati-hati. Bawa motor jangan ngebut-ngebut. Bisa celakain orang dan diri antum sendiri. Ya, Ya bang, maaf bang. Sangat sangat. Beli saja rem kau. Ha? Sisi bang. Yo, yo. Ya, tolong. Ah, kau ini kasih piti sudah. Mau ngebut di sirkuit, ingat. Maaf ya. Assalamualaikum gimana? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Langsung pulang ya, nak. Hei. Alhamdulillahirabbil alamin. Abang odong-odong ngajar ngaji ya? Alhamdulillah, ada titipan ilmu sedikit dari Allah. Mereka anak-anak tetangga sekitar sini niatnya mau belajar agama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, Bang Codet marah-marah lagi Bang. Codet. Codet. Iya Bang. Katanya bahan-bahan bangunan yang buat musola mau diacak-acak kalau nggak segera dibersihin Bang. Astagfirullahaladzim. Bang Dul, baiknya kita ke sana. Kita lihat. Baik Bang. Abang mau ikut? Ayo, bang, ayo. Jadi. Seru nih kalau beginian nih. Oke. Seru. Neng, pelajaran agama tadi. Wah, lupa Neneng mah nggak belajar. Neneng mah. Ini mah buku paket ya? Iya, buku paket agama. Iya, padahal mah nggak sepaket. Sabun colek aja nggak bisa dicolek. Neneng ada aja. Neng. Neng, aku dulu deh. Iya, dadah. Neng, ini sulamannya sudah jadi. Wah, makasih ya, Teh. Iya, sama-sama. Ih, Teteh, ini mah belum jadi atuh, Teh. Si Teteh mah gimana? Apanya yang belum jadi sih, Neng? Itu udah jadi. Coba lihat deh. Itu yang kau mau kan, kayak gitu? Teh, kan Neneng teh mesennya ada namanya, Teh. Neneng, Bang Apoy, forever gitu. Ih. Neng, udah deh, mendingan lo bikin sendiri aja. Banyak request banget sih. Wianti tuh sibuk banyak kerjaan. Ada pesanan baru. Oh, gitu ya, Teh. Udah, yuk, bikin sendiri aja sana. Yuk. Ustadz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Alhamdulillah akhirnya pencarian kita kelar juga, Ang. Ini ada Ustadz Jul. Ustadz Jul. Iya. Apa bukannya Ustadz Zulkifli? Saya Zulkarnain dan bukan Ustadz. Saya kesel aja, Pak.